Dzina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye mu nyengo ino ya masautso Ambuye athu Yesu Khristu, imene tikuyenera kugawana ndi Ambuye Yesu masautso awo, kuti akamagauka kwa akufa nafenso tikauke nawo limodzi. Ndipo lero pa 26 February 2024 limene ndi Lolemba, mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Daniel mutu 9 kuyambira ndime ya 4b kulekezera ndime ya 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Simon Blackie kuchokera ku St. Vincent Outstation, St. Mary's Parish mu Archdiocese ya Johannesburg mdziko la South Africa. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu 6 kuyambira ndime ya 36 kulekezera ndime ya 38. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Tachimwa ife, tachita zoyipa ndi zolakwa. Mawu a m'buku la Daniel. Ndidapemphera kwa chauta, Mulungu wanga, ndikuvomera kuti ndidachimwa, ndidati, Inu Ambuye, Mulungu wamkulu ndi woopsa. Mumasunga mokhulupirika chipangano chanu ndi anthu amene amakukondani ndi kusata malamulo anu. Tachimwa ife, tachita zoyipa ndi zolakwa, takuwukirani posiya malamulo anu ndi malangizo anu. Sitidamvere aneneri atumiki anu, amene ankalankhula mu dzina lanu kwa amafumu athu, kwa akalonga athu ndi kwa anthu onse a m'dziko. Inu Ambuye, ndinu olungama, koma mpaka pano manyazi atigwera ife, anthu aku Yuda, mbadwa za ku Yerusalemu, ndi anthu onse aku Israeli, apafupi ndi kutali ku mayiko onse kumene mudatipitikisira, chifukwa chakuti takuchimwirani. Inu Ambuye, manyazi akhale pa ife ndi mafumu athu, pa akalonga athu ndi makolo athu, chifukwa cha zaupandu zimene tidakuchitirani. Ambuye Mulungu wathu, ndinu achifundo ndiponso okhululuka. Ngakhale tidakupandukirani, ife sitinamvere mawu anu. Inu chauta, Mulungu wathu, sitidasate malamulo anu amene munatipasa kudzera mwa aneneri atumiki anu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Za kuweruza ena. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Monga Atate anu akumwamba ali achifundo, inunso mukhale achifundo. Musamaweruza anthu ena kuti ngolakwa,
ndipo Mulungu sadzakuweruzani. Musamayimba ena mlandu, ndipo Mulungu sadzakuyimbani mlandu. Muzikhululukira ena, ndipo Mulungu adzakukhululukirani. Muzipereka molowa m'manja, ndipo Mulungu adzakuchitirani momwemo. Adzakupatsirani m'thumba mwanu muyeso wabwino, otsendereka, okhutchumuka ndi osefukira. Chifukwa muyeso omwe mumagwiritsa ntchito poweruza ena, Mulungu adzagwiritsa ntchito omwewo pokuweruzirani inu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Faton Shin amene analemba mabuku osiyanasiyana ananenapo mu buku lake limodzi kunena kuti it is very, very unfortunate that we come to God, who is one, to seek for forgiveness, and yet behind us, in our homes, in our villages, we have left a long line of people waiting for our forgiveness. Akuti zimakhala zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kuti ife timabwera kwa Mulungu amene ali mmodzi kudzampempha kuti atikhululukire. Chonsecho kumbuyo kwathuku, m'makomo mwathumu, m'midzi mwathumu mmene ife tikhala, tasiya anthu ochuluka amene akupempha, amene akufunitsitsa kunena kuti ifeyo tiwakhululukire, koma tikukana kuti sitingawakhululukire. Alipo anthu ena ake amene moyo mwathu tidachita kunena kuti awawa zivute zitani sindidzawakhululukiranso. Alipo anthu ena ake moyo mwathu amene tidachita kunena kuti awawa zivute zitani sindidzawalankhulanso. Lero pamene tili mu nyengo ya Lent, Mulungu akufuna kuti tidutse mu nyengo ya Lent, koma tidutsemo, tiyendemo monga mmene iyeyo akufunira. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukutiuza zakhalidwe lofunikira mu nyengo ino ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu. Ndipo khalidwe lofunikira limeneli likuoneka mu zigawo zisanu. Poyambirira akunena kuti tikhale achifundo monga mmene Atate athu akumwamba alili achifundo. Apa ndi pamene Ambuye Yesu anali kuphunzitsa zakukonda adani athu. Kenaka kuti mu nyengo imene ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu tikhale mokomera iye, Ambuye Yesu akutiuza kuti musaweruze ena, ndipo Mulungu sadzakuweruzani. Kenaka chigawo china chachitatu mu nyengo ino ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu akutiuza kuti musamayimbe ena mlandu, ndipo mukamapanda kuwayimba ena mlandu, Mulungu nayenso sadzakuyimbani mlandu. Kenaka Ambuye Yesu muthenga wabwino wa lero akutiuzanso kuti tidzikhululukirana machimo athu, ndipo Mulungu adzatikhululukira. Ndipo pomalizira akutiuza kuti mudzipereka molowa m'manja, ndipo Mulungu adzakuchitirani momwemo. Adzakupatsani muyeso okhutchumuka bwino, mulingo okhutchumuka bwino umene inu munaonetsera anthu ena, mmene inu munawapatsira anthu ena. Kodi uthenga wabwino wa lero uli ndi tanthauzo lotani mu nyengo ino ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu? Uthenga wa lero poyambirira ukutiuza kuti moyo mwathu tikuyenera kupempha ndi khalidwe lathu, osati ndi mawu athu apakamwayi. Ambiri mwa ife timabwera kutchalichi kudzapemphera, koma timakonzekera kuti timpemphe Ambuye ndi mawu athu apakamwa. Tikamapemphera paja, Ambuye ndikusowa chakuti, Ambuye koma ine school fees, Ambuye koma ine banja labwino, Ambuye koma ine ndikufuna mundichiritse, timafuna tipemphe ndi mawu athu apakamwa, ndipo ndi zimene timakonzekera tikamabwera kuno kutchalichi. Koma uthenga wathu wabwino wa lero ukutiuza kuti zinthu zina zimene ife timapempha, zinthu zina zimene inu mumapempha, zinthu zina zimene ine ndimapempha zingathe kuperekedwa kwa ine ngati ndili ndi khalidwe loyenerera limene lingathe kundiyenereza kuti ndilandire zimene ine ndikupemphazo. Poyambirira khalidwe limene ife tikuyenera kudzifunsa kuti ndili ndi khalidwe lachifundo. Kachiwiri tikuyenera kuti tidzifunse kuti ndilibe mtima woweruza ena. Kenaka kodi anzanga ndimawakhululukira motani?
nanga mtima wanga opereka pa zinthu zimene anthu ena akufuna kuti ndiwathandize umakhalapo kapena ayi? Ambuye Yesu akufuna kunena kuti there has to be a unity of tendencies between what we say in prayer and what we do after prayer. Ambuye Yesu afuna kunena kuti pazikhala kulumikizana bwino pa zimene ife timanena mu pemphero ndi zimene ife timakachita pambuyo pa pemphero. Palitu zina zimene ife timachita koma zimasemphana kudalira ndi zimene ife timapemphera. Timakhala kunena kuti takhansula tabwera kuno kuchalichi kudzapempha Ambuye kuti atikhululukire kudzera mu sakramenti lakulapa, koma tubwerera ku nyumba tukamuza kuti iwe ndisidzakukhululukiranso. Sakramenti lakulapa chamalikansula chifukwa chonena kuti zimene ife tikuchita zikusiyana ndi zimene ife timakapempha kuno kuchalichi. Ambuye Yesu akufuna kunena kuti munyengo ino zimene inu muzipemphera, munyengo ino zimene ine ndizipemphera zizigwirizana ndi zimene ine ndimachita. Kupita kuno kuchalichi ngwayemba kuti Ambuye mundithandize, mundipatse school fees ya mwana wanga, mundipatse nyumba yabwino. Tikubwerera ku nyumba tikukamana thelelere nileni lobala lokha takhansula pemphero limene lija. Tidziwe kunena kuti zimene ife tikuchita zikusemphana kapena zikutsutsana ndi zimene ife timapemphera. Bwanji inu zimene mmapemphera nthawi zonse mukabwera pamaso pa Mulungu zizigwirizana ndi khalidwe lanu limene inu mmachita pambuyo pa pemphero, powaonetsera chifundo anthu ena, powapatsa anthu ena, posaweruza anthu ena, posawatengera ku mabwalo osiyanasiyana anthu osiyanasiyana. Mapeto ake zimene mmapemphazo, mapeto ake zimene ndimapemphazo zidzakhansulidwa ndi khalidwe langa komanso khalidwe lanu. Kenaka phunziro lina limene ife tikuphunzira ndilonena kuti Chikhristu munyengo ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu chikutipempha kuti tikhale ndi makhalidwe amene ali apamwamba, osati makhalidwe amene ali otsika ayi. Pali mawu pa Chizungu amene amanena kuti a cat that is dreaming of becoming a lion should first and foremost cease having an appetite for rats. Akunena kuti mphaka uyo amene amafunitsitsa kunena kuti akhale ngati mkango poyambirira achotse khumbokhumbo lake lomangofuna kuti azingodya ndi makoswe. We should not settle for less. Pamene tikuyenda mu nyengo ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu, wina aliyense azuze kunena kuti I should not settle for less. Ngati ife tikufuna kuti tigawane nawo Ambuye Yesu mmoyo wawo, tikuyenera kunena kuti tizipatse ma benchmark komanso kapena ma point onena kuti tiziwapangira cheke Chikhristu chathu amene ali atali. Poyambirira tizifunse kuno kuti chifundo changa chimasonyeza ati kuno ndifuna ndigawane chifundo ndi Ambuye. Chikondi changa chimaonetsa ati kuno kuti ndifuna ndigawane ndi chikondi cha Ambuye. You should always remember kunena kuti a cat that is dreaming of becoming a lion should first and foremost cease of having an appetite for rats. Inotu ngati mukufuna kunena kuti mukhale ngati Ambuye, muyambe mwasiya timakhalidwe lina ling'ono timene ngathe kulekanitsani ndi Ambuye. Ambuye Yesu ndi chikondi, nanunso munyengo imeneyi mukhale chikondi. Ambuye Yesu ndi wachifundo, nanunso munyengo imeneyi mukhale achifundo. Mukatero ndiye kuti mudzaphatana nawo Ambuye Yesu kwathunthu. Kenaka chinanso chimenenso uthenga wathu wabwino walero ukutiphunzitsa nkunena kuti ngati Akhristu tikuyenera nthawi zonse malo moweruza anthu ena tizitsogoza chikondi. Tikamaona zonena za oyera osiyanasiyana zimatipatsanso chilimbikitsonso pamenepa. Mwachitsanzo Amatha Teresa akukakata amene ndi oyera adanena kuti ife tikakhala ndi nthawi yoweruza adani athu tizidziwa kunena kuti sitikhala ndi nthawi yowakonda adani athu. Malo monena kuti mwina adani athu tidziwaweruza, ife Akhristu tili ndi udindo owakonda. Malo onena kuti mwina adani athu tiwatengere pa mabwalo osiyanasiyana, ife Akhristu tili ndi udindo owakonda. Munyengo imeneyi ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu ndangati amene ndawaweruza, nanga munyengo imeneyi ndi angati amene ndawalephera kuti ndiwathandize, nanga munyengo imeneyi ndi angati amene ndalephera kuna kuti ndakhululukire koma ndawakokera ku mabwalo osiyanasiyana. Pamene ife takwanitsa kukhululukira anthu tizidziwa kuno kuti takwanitsa kuwaonetsera nkhope ya Yesu Khristu imene iwo akufuna. Bwanji inu munyengo ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu mwa inu anthu azoonamo nkhope ya Yesu Khristu kuti sindimayembekeza kunena kuti anthu angatondikhululukira koma andikhululukira andionetsa Yesu Khristu. Sindimayembekeza kunena kuti awo angathe kundithandiza koma andithandiza andionetsa nkhope ya Yesu Khristu.
anthu aone nkhope ya Yesu Khristu mwa inu munyengo imeneyi, anthu aone nkhope ya Yesu Khristu mwa ine munyengo imeneyi ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu. Amen. Iwe